Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorar muntu Rohingya koumor fura koumottú ziyán lage, yiánor bosóror akiri, bosóror cúru ziyán niki sole, yiánor babote kessú hotábattá hoiyum, yiánor babote kessú dawot ókkol gorí rakíyum. Tóile añára onora beggúne fúniyum. Age Allar cúkuriya, yar baade añárar viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 1 tarík, 5 mac, 2025. Tóile cúruttu aziyar mouzu óilde zedún niki dec bidecór mazé añárar Rohingya báiyain bóinain ókkol asé, hái farok, loi farok, ham táhok, no táhok, zedún niki kúcit mazé, cántir mazé asé, ferecanir mazé asé, ferecani asé de ítarare Allaye ferecanittún dur goríyore kúcir mazé rakíbolla Allah toufik douk. Zetará niki cántir mazé, kúcir mazé asé, tarare Allaye aró cánti kúcir mazé rakíbolla toufik douk. Tóile yar baade zaiyóre ziín niki decór bútore asé, zetará buzér no buzér, tarare no buzér de ítarare buzíbolla toufik douk, ar buzér de ítarare aró muúmikká aró buzíbolla kucíc goríbolla Allah toufik douk. Tóile yar baade zaiyóre añí ziyán niki mouzu loiyí, mouzu yián óilde cámmottú aiyér de kurban. Kurban aiyér. Añára onora ze ziyót así, dóro Amerikan tákile, decór mazé zodi Bangladecór muhajir kemot zodi uggúa zodi egana tákile, uggúa zodi femili tákile, egana uccí tákile, tará kúci óiyore boi táke de, añár bái uggúa, añár mamu uggúa, añár baf uggúa Amerikanot asé, añáttun tinnúa goru kurban goríyum. Endilla gorí niyot gorí táke. Zodi uggúa bái Malaysia táke, decór bútore zodi Bangladecór muhajir kemot zodi maa baf egana uccí zodi táke, fuainde egana uccíye India niyot añáttu uggúa goru guñça kurban goríyum. Kiyólla hoiyé de yián, e duni dormiyanor mazé kiyólla hoiyé de, hodúne hoiyé de, añáttun baár decór mazé asé, yiánor mazé ziín niki somajik fotibeci manúic ókkol asé, tarare ekkán gourob gorí hoiyé de asé. Allare razi goríbolla hodúne hoiyé de asé. Tóile Allare razi goríbolla hoiyé de yiánor mazé, rasta yiánor mazé tók, Allaye beggúnore endilla rastar mazé endilla toufik loiyóre rahók. Ziíne niki nizor tarif baáre fúnibolla, duniyar uore tákibolla, íinolla goríbolla saibó, tarare Allah razi óde e rasta íbar mazé goríbolla toufik douk. Tóile íin tók añára e zetará niki báiyain ókkol dec bidecór mazé así, nizor góror mazé zodi uggúa kurban gorí de eçé, uggúa kurban gorí fariyum, toufike diyé, example di di. Íbar mazé añára góror mazé oddók goríyum, 3.5 borat góror mazé goríyum, ar 3.5 borat ziín niki asól Rohingyar hókolla Arkanor bútore, zolor bútore maramari goríbolla, self defense goríbolla, zan di, zan ar de male toiyari óiyore murar bútore boiriyé, taralla 3.5 borat diyum. Buzái faijjó né hoi no fari? Añáttu aite onorattún yián hók goinné. Añára góror mazé uggúa gorí fari de toufik zodi tákile, éçe oddók nizor górot goríyum, nizor bou fuaindolla egana uccílla. Ar oddók háliga añárar mujahéd báiyaindolla Arkanor bútore zetará asé, ítaralla goríyum. Ítarar átor mazé za fán gorí, ítara hái fare fán gorí, ítara ruye dua gore fán gorí, ítara dil kúci ó fán gorí ore, añára Arkanor zobinolla 3.5 borat gorí. Zodi duwa, tinnúa, sairgúa, fañssúa gorí fari de, endilla toufik diye de báiyain ínore de, honó ar hoó no foré. Ek borat gorí fari de, endilla toufik ola báiyain táile, adá borat górot, ar adá borat Arkanor mujahéd ókkololla. Añára fottek zone muúmor muúntu aiyér de kurbani yiánor mazé honó báiyain háli no tákim. Oinno oinno giyói de bosóror mazé añára zodi háli táki de zodi óileyo, ehón añára háli no tákim. Kiyólla? Ehón Arkanor mozlum Rohingya maye biyáiye de endilla fuain ókkol gola gola Arkanor mazé zan dibolla toiyari óiye de tolla, manúic fouji fouji ókkol, mujahéd ókkol bec boinné de tolla, añáráttu fottí zonor hók boinné, zar zar boitta tattú tattú hók adai goitté mone hoilé Arkanor zobinor mazé añáráttu fottí zone, fottí zonottún añáráttu kurbani dibolla foroz óibo. Mujahéd ókkolóre zodi añára zodi kurbanir gusto, kurbanir hóros ókkol, kurbanir kúci zodi añára zodi adai gorí faridde zodi óile, añárar endilla borkuailla honikiyé no óibo. Kiyólla añára onora dec bidecór mazé así de yíanot, añárar mujahéd báiyainde, añárar egana uccíye, añárar dada dadi, nana nani hoborot giyói de, ítara sairé suafolla. Zodi mujahéd ókkolóre háiyore zodi dua goillé, añár ekkán honó ekkán mosibot aiccé, añár mosibotoré Allaye hóthai félaibo. Añár rizikor honó ekkántu tonki aiccíl, tonki yíanoré Allaye hóthai félaibo. Yián óiye de men mujahédor duar borhot. Tarár duare, mujahédor duare Allaye endilla kobul goré, kiyólla ítara úde Allaré razi goríbolla buli, Allar rastar mazé neeliyóre, Allar uore tuwaijjo loiyóre, ziyán goríbo, fecák gorók, fekena gorók, miswak gorók, ozu banok, nuwas forók, añçók, Allaré razi goríbolla baade ítarar honó ekkán fikir sára de tolla. Úde Allaré razi goríbolla de tolla, tarár duare Allaye endilla gorí kobul goré. Acá gorí de añára zodi mujahéd ókkolór duare zodi añára zodi loito mone hoilé, mujahédor duar mazé zodi añára córik óibolla zodi mone hoó de zodi óile, añárattún fottí ekzonottún e kurbanir borat inot, kurbanir dawot inor mazé añárattú cámil óibo. Acá gorí de añár Rohingya báiyain bóinain ókkol, fottí ekzonottún acá de tomonna arzu, iín beggún loiyóre añárar mujahéd báiyaindólla Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Army mujahéd ókkolólla buli añára fottí ekzone kurbanir mazé cámil óiyum buli añí acá ummid gorí. Yar baade zaiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zedún niki adorbon mujahéd ókkol asó, onora honó ekkán sinta fikir no goríba, onorar hamot Allaye borhot raké fán, onorar ham muúmikká za fán, onora endilla gorí ham gorát táko, Rohingya koumor hókore, Rohingya, onorar usilar uore Allaye loibolla kucíc gorí de fán onorar átot. Tóile yíanolla buli onora honókiyór, honíkiye dhoóñr óibolla, honíkiye nam goríbolla, endilla tarif loiyóre honókiye no goijjúm. Ar arekkán men foinor mazé añí onora ziín niki dhoóñr ókkol, dhoóñr mujahéd ókkolór namdar asó, añí honíkiyór nam no loi, onorar bútor honókkán zodi kúta háitta, kúna háinna zodi táke de zodi óile, iínoré Allar waste dur gorí félo. Ehón zehón añárar bani, zibá niki Abu Ammar Jununi Hafizullah, íba zehón moidanor mazé nai, íbaye íbar tokkar, íbar endilla ham gorí fare de, endilla komandar ókkol, endilla cif ókkol eriyóre aiccé de tolla aziya Arkan Rohingya Salvation Armyr tonzim soler de. Tóile ze tará niki salar, ze tará niki salai loi zar, tarár beca beci cúkuriya. Ar tará honókkán dilor mazé honókkán zodi rakó de zodi óile, onora Allar dórattú basi no faribá. Onora e zibonot kiyamot aiyé fán añárar komandar cif Háfez Ataullah sáfor gun húzi no faribá. Ar íbare súraibolla, nelaibolla, ar íba abar wafes Arkanor moidanor mazé goli faribólla, tuáñra zodi éçe zodi 19 20, 19 adde 20, onora zodi dilor mazé rakíyore zodi Arkanor moidanor mazé ham goródde zodi óile, mogor Allah beci din no raibó, yiáno mone rakíba. Oinno añára ziyán niki buzí farir, yiánottú añí Muhammod Cáker Arkani, añí onoráre ekkán mesal diyóre hotá hoóir. Onorá gorór bóli hoóidde no, zodi añí, añáre Abu Ammar Jununi Hafizullah, Commander Chief Arakan Rohingya Salvation Army, íbaye añí íbar eddúrot tíai fari de eddúr óiyi, example, añáre ikká félai diba yián, añí oinno kiyóre ikká no félai. Tóile íba, añí íbar dháke boi faittám de, Aññí íbar zaga, íbar fúañti áñçi faittám de, íbar fúañti ek patot bát hái faittám de, endilla manúic. Aññí ekzon así, duizon así. Tóile íba honókkan mosibotot foijjé, honókkan ma etek óiye, íba honó zan bañdí no aiyé, íba honó mosibotot no foribó buli honó yían garanti gorí no aiyé. Tóile yían íba honó mikká foijjé, honókkan mosibotot óiye. Tóile íba zehón mosibotot fori giyói, añára zodi, aññí zodi ekkán zodi kúci ói zaigói, gom óiye, aññí íbar zagat óiyi, folana ubar zaga, añár zagat óiye, folana uitar zagat óiye, folana uitar zagat óiye. Yían zodi onora zodi dilot aníyor zodi Arkanor zobinor mazé ham goródde zodi óile Allar ke kosom, beci din no tákibo. Kiyá? Añára Ruáingga koum mozolum ziín niki baáre así, baáre bútore onorár zorurotoré fura goróiya así, iíne honó hálot ma fissá no zaiyum, muúmikká zaat tákiyum de, añára diyat tákiyum de, onorá luwat táiba de, onorár zorurotoré fura gorát táiba de. Tóile onorár iín honó añára honó no báfir, onorár bútore ziín niki moidanot asó, dhoóñr asó, cóñço gunor hotá no. Dhoóñr gunor dilor mazé zodi endilla ek zorabor añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah, Arkan Rohingya Salvation Army bani mara de, mora cíkaiyé de, e manúic íbare zodi añára zodi fit dibolla endilla zodi añárattú dilor mazé ek zorabor, ek cútabor zodi dilot asé de zodi óile, añára zodi ham, rasta dekí ham goríbolla, íballa ham goríbolla añára rasta dekí baade, añára zodi yían zodi nize mari rakí de zodi óile, ó bái ain, Allar dórattú basi no faribá. Mogor hámaka eddin ne eddin añáttu onottú mora foribó. Añáttu onottú kal kiyamotor maçor mazé házira dibolla uça foribó. Yíanoré mone rakíba. Mein hotá yíanoré mone rakíba. Íba cáyed cóñço ók, cáyed íba belomi ók, zibá niki ustas asé, zibá niki amir asé, amir íbare zodi añára zodi no maniyóre, fundor tolor fat banaibálla kucíc zodi añárar dilor bútore zodi tákile, Allaye añárare successful no goríbo. Acá gorí de honó bái endottu dilor mazé yían nái. Acá gorí aññí honó kiyór dilor mazé e hamman, e niyottan honó kiyór dilor mazé nái. Ar yían honó kiyór dilot nái. No rakók, Allaye no rakók. Tóile ziín niki baáre endilla egana guccí ókkol, zimmadar fimmadar uikká uikká dhoóñr namor así, onorá eçe añár fua uggúa dhoóñr komandar, añár zamai uggúa dhoóñr komandar, añár bái uggúa dhoóñr komandar. Yían aníyore onorár dilor mazé añár bái íba arekka dhoóñr ók, arekkán usol takka zouk. Endilla zodi dilot anódde zodi óile onorár zimmadari yó Allaye kobul no goríbo. Kal kiyamotor maçor mazé onorá dóra háiba. Onoráre zimmadar hone banai diyé? Zibá niki Arkan Rohingya Salvation Armyr bani mara de mora cíkaiyé. Laçittún doñt aiccé, doñttún fistolot aiccé, fistolottún AK-47ot aiccé, AK-47ottún lonchat aiccé, lonchattún durumot aiccé. Zibáye niki banaiyé, zibáye cíkaiyé, íbare zodi onorá honóggua zimmadarattún zodi hótom goríbolla zodi dilor mazé erada táke de zodi óile, onorár zimmadarir mazé Allah kobul no gorí, onoráre honó ekkánottún duniyar montú sásti diyóre onoráre yían fura koumoré daháibo. Yían aññí fottí zonoré úñciyari didde. Aziya íte uite en no. Aññí onoráre yían sáf sáf goríyore yían úñciyari aññí uddúa, aññí uddúa onorá beggún, añára zedún niki Arkan Rohingya Salvation Armyre ador muhábbotor nozore sai, beggúnoré hoiyí de, agottú añáre hoiyí bái. Honókiya naras no óiyum. Honókiyar dilor mazé ek zorabor endilla no táke fán, yían sáf gorí diyí. Kiyá bicí bái ende hotá yíanor mazé fusár loiyóre, hotá yíanor mazé discuss gorédde endilla asé. Tóile iín no táke fán honíkka dile mone no aiyé fán. Yiánor mazé añí onorár mottú yiánoré share gorí diyí, onorá fottí ekzone e hotáre amol gorí, Allaye fottí ekzonoré hókkoré sóiyi gorí iman amol banaibólla, Allaré razi goríbolla, ei hamoré tákibolla Allah beggúnoré toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saitó no óile añárar channeloré subscribe, like, share ókkol goríyoré.